Tej no ces tej niag pawg taws li xwb tiag. Tej niag xeem taws no ces zoo li thaum peb nyob thab tawm nplees, nej nyob tim uas peb nyob hav txag nyeeg thiab, nej nyob tim thab lees tej laus, tej laus lub neej thaum ub ces lawv ua li no xwb las. Tam no ces nej cov tij nej mus pog teb chaws Amelikas ces peb nyob tom qab ces tej niag neej no ces yeej tso tsis tau tseg na, dab laug na. Txoj kev khwv tu tsiaj tu txhu, tu tsiaj tu txhu na. Niaj hnub mus ua si nrog nas nrog noog ua si ua ke, mus lub tsheb maum npua ua liaj yog lub no. Qaib cuab ces ib tug maum laus no, maum no mas zoo cuab tas zog. Cuab lawm ces yeej tuaj txhua txhua tus na, qaib qus tso plhuav xwb ces tsauj los tsauj seev los seev ces qaib qus yeej uv tsis tau ces kawg tuaj xwb na. Zoo cuab tas zog, tus no mas ib xyoos cuab tau peb plaub caug tus, tus maum qaib no na. Ces thaij rau kom dab laug saib li no koj ho pom li ntawd xwb. Tij koj lub sij muaj los no ne, dab laug lawm, txhob koj mas, koj tus muam, koj tus muam Ntxhoo na. Thaum nyob teb chaws txog nyeg kuv coj tuaj xyuas xyuas koj, koj hais peb lo lus dab laug, dab laug, hais peb lo lus dab laug ces kuv yuav thaij lawm pem. Tus no koj tus muam, wb los ua neej ces tsam no ces nyias laus nyias tag no lauj, dab laug lauj. Thaij rau koj pom li no, hais kuv mus tau, dab laug muab sij hawm los yuav kuv. Dab laug, nej nim ncaim peb mus ntev ntev os dab Tooj Tsav. Nco nej kawg li os. Nej mus nyob li cas rau li cas lawm? Wb ces wb los nyob tej no hav zoov hav tsuag no xwb os. Nco nej kawg os, nco nej kawg. Nej nim mus lawm hais tias mus mus es nyab ho tso nej tseg thiab no. Nej mus nyob nej li nej xwb, nej nyob li cas lawm koj ho los saib wb thiab na. Los saib wb, muaj sij hawm ces los ho los saib wb thiab os. Wb ces wb tseem nyob tom hav zoov ib yam li thaum wb nyob tom txog nyeeg xwb os na. Tham no xwb os. Ntawd dab laug na, nej muam ces los nrog kuv nyob nyob ces txaj muag rau nej li thiab tiag. Zoo nkaus ces hais lus los hais tsis tau. Hais lus los hais tsis tau li thiab. Dab laug txhob xav cas na. Tus no yog qaib cuab thiab, qaib maum tus no na. Lub neej toj siab ces ua no xwb dab laug. Lub yam thaum peb nyob tim Thab Lees es dab Nyiaj Vwm peb niaj hnub nqa phom kej caum qaib qus xwb a. Zoo li ntawd dab laug. Thaij li no na, lub cuab lub yig ces li no xwb tej kwv tij. Thaij rau koj ua kwv saib, ua tij saib hais tias mus lawm, kam noj kev haus rooj teb no noj li cas nyob li cas. Kev tu tsiaj tu txhu, qaib os, ces li no xwb a. Khiav zom zaws ua si pawg lug li no xwb tiag. Lub neej toj siab na, tso tsis tau tseg. Koj mus nyob tim toj ces tsis nco qab tej niag hauj lwm no lawm dab laug. No ces qaib thaib ne, niam yau nyiam qaib thaib ces muab tso coj los li no kaw rau no. Ces thaij li no rau koj ua dab laug saib hais tias o, mus lawm, tshuav tej muam tej yawm yij kwv tij nyob tom qab, lub neej Noj li cas nyob li cas, tsis paub tias sib ncaim ntev pog thaum hav txag hneev los txog tav no. Txij li hnub koj tij nej dab ntxoov tsua, dab nom pov nej, ib ncaim mus lawm rau pog Luam Nab Tham lawm ces lawm txog tav no ntag na. Ces nug tsis tau moo li ntag na. Nug tsis tau moo, ces laib npawg Xov Tooj thiab ces hu tsis tau thiab ces yus nyob nyob ces hnov tias dab Nyiaj Vwm tuag lauj no xwb las. Nyob nyob tom qab ces mam hais tias dab ntxoov tsua los poj niam tuag thiab. Nyob nyob tau ob peb xyoos tom qab no ces ho tias dab ntxoov tuag thiab lauj no thiab xwb lauj. Koj mus tim Meskas lawm ces kuv twb tsis paub dab laug lauj. Ne, nyob teb chaws no ces tsiaj txhu ces pheej tu tej npua no tiag, nrhiav kev khwv thiab dab laug. Nyob tsis taus tsis ua tej no ces zoo nkaus tsis muaj hauj lwm, tseem ceeb yuav ua thiab ces pheej ua li no thiab. Thaij no kom dab laug saib na. Ces tej kwv tij, thaij no kom dab laug saib, qhov no yog lub niag nkuaj hoob nab muab no ntes tau ib niag tsaug, niag tsaug khoom tham ma xaj. Tsaug no mas thaum koj nyob lub qab teb chaws no uas Thaj Lees mas coob heev dab laug. Ces ntes tau niag no, niag zoo no, muab coj los tso hauv nkuaj no. Tso hauv nkuaj no ces muab cov niag pob kws taub li zoo no coj los rau noj. Noj nkaus puag tim kaum thiab tsau tsau pom tsis zoo dab laug. Thaij teb chaws Thaj Tais Nplees ob hnub no, peb Hmoob toj siab, txog tsiab peb caug lawm. Muaj ib txhia ces nom tswv ho tias tsis tau pub noj peb caug no ces muaj ib txhia kuj noj ua dog ua dig li ua neeb kho yig ub yig no. Npua ces tshuav ob niag nyob hauv nkuaj no, txoj kev khwv thaij rau dab laug saib. Pam iab tawg dawb vog daj vog li no, teb chaws li no na, dab laug na. Thaij rau koj ua tij saib kom koj pom tias teb chaws Thaj Tais Nplees yog zoo li cas lawm tiag. Pom thiab paub tias zoo li no lauj tej kwv tij. Thaij li no koj ho tau saib thiab ho nco kuv ua yam yij thiab rov qab los ho los xyuas kuv thiab tej kwv tij. Tias dab laug lub ntuj tsis nqus tes lub ntuj nqus taw, muab tso pov tseg, tsis pom qab ua li cas lawm. Los rooj teb no, wb mam mus khoob khuab nrhiav poj niam rau koj dab laug. Txhob nyuaj siab na, ua li tib neeg nyob ces yeej tsis txawj plhis tab sis mas lub ntuj tsis nqus tes lub ntuj nqus taw, tsis pom qab hais ib los rau leej twg lawm tiag. Ces thaij li no teb chaws Thaj Tais Nplees rau koj ua tij saib, tom qab tuaj ho los txog los ho los saib kuv thiab nawb, dab laug nawb. Teb chaws zoo li no na, mus lawm los xam muaj peb cov nyob tom qab na, ntuj qub qab teb qub chaw na. Mus ua neej rau sab tim ub lawm ces Ua li koj tij hais, ua neej ntsiag moo to, tawm rooj plaws ces tsis muaj kev cuav zos, tsis muaj kev sib tham, tsis muaj kev khwv yuav mus sib saib sib xyua, sib yaum caum nas caum noog, raws kauv npua teb li teb chaws no na dab laug na. Nyob tim ko ces mus ua neej ntsiag to li luag hais tiag tiag. Yus nyob yus tsev los tawm rooj plaws los lawv yeej nyob lawv ntsiag to, kaw rooj nti xwb ces twb tsis paub tias yog puas muaj neeg nyob hauv thiab. Yog piav li koj dab laug piav ces muaj qee yam kuj lom zem kawg thiab, muaj qee yam kuj tu siab thiab, tsis tau kev sib yaum sib tham ua si. Qhov no yog wb lub qaum tsev lub tshav nyuj, cog tau peb tsob maj naus no, no txiv maj naus mas daj li daj no mas twb tsis khoom tu thiab, tib cov nyuag fab ntsuav li no. Lam thaij ua si rau dab laug saib, paub tias teb chaws thaj tawm nplees li cas. No lub tshav nyuj no, sab no yog nraum qaum tsev, yog wb lub tshav nyuj na sab no na. Niaj hnub no ces cov nyuj ces tso rau zaj no thiab. Tej niag no puas lub roob no ces mus rau Npab Kam, Phu Koob, ces yuav mus rau Mus Pum Mus Pas, yuav tig rov qab lawm sab Laj Qhuais na. Lub roob no yog roob qab tsuas ntab no ces tig sab no ces mus rau Xa Vam Ncej Xam Nyas ces nyob kiag wb qaum tsev no na. Dab laug na, thaij no rau koj ua tij tau saib li no. Nws tshav ntuj tseem muaj ntsis kub ces ntxoov ntxoo ces ho dub thiab, ces ho yuav tsis pom zoo thiab. Ces li no xwb na dab laug na. Txawm mus ntuj qub qab lawm tso teb qub chaw tseg los kuv los nyob rau tej no koj tsis tau tuaj xyuas kuv thiab, ces tsis tau sib pom hais tias noj li cas nyob li cas, los tu tsiaj tu txhuv ne, tshav tsiaj zoo li cas yom, es ho los khwv noj khwv haus li cas. Tej no ces koj ua tij, koj ho mus lawm li, tsis tau tuaj xyuas kuv na. Ces tsuas kuv thaij no koj saib xwb, qhov no yog lub aj dej, qhov no yog lub aj dej na. Nqus dej rau no ces coj tuaj rau nyuj haus, tso dej rau nyuj haus thiab. Ho ywg zaub tej, kho nram tiaj nram no, ces tshav zaub nyuj ces tshav nyuj ces zoo li no xwb na dab laug na. Ces thaij li no tso rau Facebook los yog YouTube los xa rau koj dab laug ho saib thiab. Cov Hmoob ho mus sab tim ub lawm los ho nco txog peb teb chaws khwv noj khwv haus rooj teb no thiab na dab laug na. Tej roob tej hav no mas tshuav nploos tshuav tsaug sai, npua teb dais los muaj, kauv npua teb dais nas noog los tseem tshuav kawg na. Tseem muaj coob, yog yuav xav yos hav zoov xwb mas zoo li thaum nyob thab nram Moos Phas tuaj liaj koj dab laug hais os, ua peb plaub hnub liaj ces mus caum ib hnub kauv, ces tau nqaij ntau ces los rov qab los ua liaj yog lus lawm. Niaj hnub mus tsaus ntuj sawv ntxov mas mus xiam sij hawm xwb tsis raws siab xav na. Yos hav zoov mas yuav tau txawj yos li koj dab laug tham, yog tsis txawj yos es pheej niaj hnub mus ces tshaib plab nyob khov lees ua si thiab na dab laug na. Ces nram no sab no mus rau Nab Nwj na, sab huab ci ci ntsuab ntsuab puag tim no ces sab no ces mus rau Nab Nwj na, pog nram qab Xa Las Puv Khu yuav mus rau qaum Vaj Vias Moos Pheeb lawm na, sab tim no na. Ces no mas yog li ntawd los dab laug, tham li ntawd kom koj ua tij koj paub thiab xeem kiag teb chaws no thiab na. Cuaj lub plab yim lub plaws, cuaj hnub ntaus kev ntab yim hmo ntaus kev tsaw ces tsis mus los lub siab quaj qaws yuav mus xwb xwb. Ho mus lawm los tso kwv tso tij, tso neej tso tsav, muam yawm yij rau tom qab thiab muaj sij hawm rov qab los nawb dab laug na. Ces tej no ces yog hav nploos hav tsaug, hais ib zaj paj huam, yog hav zoov tua nploos rau peb cov neeg Hmoob toj siab uas ntshaw ntshaw quas mloog iab dab laug na. Hais rau teb chaws mloog nws tsis yog koj thiab kuv wb nyiam xwb, sawv daws yeej nyiam ib yam nkaus thiab. Muaj sij hawm los yus kuv wb mam mus tua na dab laug na. Ib tsoom npawg ncig yeeb tom roob zeb tsua, ntxwm sib nyo kab nploos du lug, phom tau tug mas ntxig loo hnab, xuas loo kab rov los txog tsev. Xav noj ntev muaj ntsev las nploos nqaij nploos qab diam, tuag peb tiam xav nrhiav nploos tua, yog tus qhua tsis xav pub noj, nom tswv loj haj yam zais zoo. Ib tsoom npawg ncig yeeb tom roob zeb tsua, ntxwm sib nyo kab nploos du lug, phom tau tug mas ntxig loo hnab, xuas loo kab rov los txog tsev. Xav noj ntev muaj ntsev las nploos nqaij nploos qab diam, tuag peb tiam xav nrhiav nploos tua, yog tus qhua tsis xav pub noj, nom tswv loj haj yam zais zoo. Hais no xwb na dab laug na, lam hais ua si. Peb cov niag kwv tij uas Hmoob toj siab ces twg twg los yeej nyiam na, es lam hais li no rau sawv daws hnov seb nej puas nco peb lub teb chaws Nplog nyob tom qab es txoj kev txom nyem thaum ub nej mus lawm es tua tua kab nploos du lug nram tej kwj ha Looj Ceeb Xam Thoo nrad, mus rau nram Poos Thas, mus rau sab Moos Pheeb na. Sab no yog sab mus rau Nab Nwj, Poos Thas, Moos Pheeb lawm, qab Xa Las Pus Khun, Vaj Vias, Kas Xim na, dab laug na. Ces thaij li no xwb es kom koj pom tias yawm yij thiab muam los nyob rau teb no ho los pib lub neej li cas, tsam no kev haus yug tu tsiaj tu txhuv li cas. Tej no ces yeej yog hav tauj hav nqeeb xwb na. Ces daj rwb rhuv li no, niam no ces twb yog muaj ntoo na. Zoo li thaum nyuam qhuav los mas tej roob tej hav no mas nqeeb mas ncaim lais xwb mas ntaus ib lub ncauj ntais ces kub peb hnub peb hmo tsis dhau dab laug. Tsam no ces no kuv los nyob nyob ces kuv muab tej niag no luaj tseb zaub nyuj los ho nqeeb tag maj xaj los yeej tseem tshuav thiab. Ces lam tso tsiaj li no, qhov no ces yog lub tshav tsiaj ntawm zos na. Es tso li no rau kom dab laug saib li ntawd. Ho tshuav ib lub nyob puag nram no ces tshuav cov maum thiab cov phaw ces tso ib nrab rau nram no. Hauv qhov no ces yog hauv zos lawm ces ze ze zos ces tso tsis coob heev na, qhov no muaj kaum tawm tus 20 tus li xwb. Ces tso li no rau koj dab laug saib xwb. Tej kwv tij muaj dab tsi los sib ntsib mam sib tham dua. Koj ua tij tau los no los saib kuv na dab laug na, nco koj tas zog. Tej kwv tij txawm tias ntuj tsis nqus tes, ntuj ho nqus taw lawm es poj niam tub poj niam ho tso yus tseg los tseem tshuav tej ntxhais tej vauv tej tub tej nyab nyob ntawm cas na, rov qab los xyuas peb thiab na dab laug na. Muaj dab tsi wb mam sib ntsib dua na, hu xov tooj sib tham na dab laug na, kuv mam xa rau koj saib os na.